So we're doing masseter again, my very favorite Botox technique, which we give on the masseter muscle. The muscle that is responsible for a lot of activities, also broadening of face. So long story short, अगर आपकी clenching या आपकी activity बहुत ज़्यादा है, pressure बहुत ज़्यादा है, while you lift, while you eat, while you speak, while you sleep, उससे आपका फेस ब्रॉड होता है. तो कॉस्मेटिकली और थेरेप्यूटिकली इस बोटॉक्स को स्पेसिफिक यूनिट्स हम मसल पे देते हैं कि फेस ऐसे से ऐसा हो जाए और आपका जॉ रिलैक्स्ड रहे. सो दिस इज द मसल एंड दिस इज द बोटॉक्स, टेकिंग केयर कि आपकी स्माइल में गड़बड़ ना हो.